Un village africain paisible au crépuscule. Le baobab majestueux au centre. Abraham marche avec assurance jusqu'à un vieil homme assis sur une souche d'arbre, une canne posée à côté de lui. Abraham, souriant, en s'asseyant à côté du vieil homme. « Grand-père Kofi, vous venez souvent ici. Qu'est-ce que ce baobab a de si spécial ?» Vieil homme Kofi, riant doucement, regardant le baobab. Spécial? Mon fils, ce baobab est l'âme de notre village. Quand j'étais enfant, il brillait d'une lumière sacrée, et ses chants résonnaient comme un écho des cieux. Abraham, fronçant les sourcils, curieux. Des chants? Vous dites qu'un arbre chantait? Vieil homme Kofi hoche la tête, la voix empreinte de nostalgie. Oui, des chants qui rassemblaient tout le village. Il apaisait nos cœurs, guidait nos pas dans les moments difficiles. Mais cela fait des décennies que l'arbre s'est tu. Abraham, intrigué, penchait légèrement en avant. Et vous pensez que cette lumière et ces chants pourraient revenir? Vieil homme Kofi, le regard perçant, avec un sourire énigmatique. Peut-être, si un cœur pur et innocent venait à réveiller son esprit endormi. Mais qui sait, Abraham? Les chemins du Très-Haut sont souvent mystérieux. Larissa, assise sous le baobab, une couverture étalée au sol. Kanga Zoé est sur ses genoux, vêtue de sa petite robe rose clair. Larissa lui chante une douce berceuse en langue locale, sa voix calme résonnant dans l'air. Larissa, en murmurant après avoir terminé la berceuse. « Mon trésor, tu es si paisible ici. Ce baobab, il semble te reconnaître, tu ne trouves pas ?» Zoé babille joyeusement, tendant ses petites mains potelées vers les branches du baobab. Larissa sourit, mais son expression devient pensive. Larissa, regardant l'arbre, parlant comme pour elle-même. « Parfois, je me demande, et si tu avais un lien avec cet arbre, peut-être qu'il t'a choisi. » Zoé rit doucement, et une brise inattendue souffle, faisant danser les feuilles du baobab et soulevant une mèche de cheveux de Larissa. Elle frissonne légèrement, comme si elle ressentait une présence. Larissa, en caressant Zoé, un mélange de tendresse et de mystère dans sa voix. Peut-être que ce vieux Kofi a raison, peut-être que ce baobab attend quelque chose, ou quelqu'un. Zoé, avec ses gestes maladroits mais déterminés, marche en suivant un papillon brillant. Le sol, sous ses petits pieds, se transforme en un sentier de feuilles lumineuses. Chaque pas qu'elle fait éclairait une partie du chemin. Zoé, pointant du doigt, babillant joyeusement. Hoche. Lumière, jolie. Papillon. Viens. Elle rit, tendant ses petites mains potelées vers le papillon qui virevolte autour d'elle. Son babillage est ponctué de rires enthousiastes. Zoé, tapotant une feuille lumineuse avec sa main. Ça brille. Moi marcher. Elle continue de suivre le papillon, regardant avec émerveillement les lumières qui dansent autour d'elle. Sa curiosité l'amène doucement à une clairière dorée. Zoé entre dans la clairière. Ses grands yeux s'illuminent en voyant le baobab majestueux entouré d'une douce lumière dorée. Elle s'arrête, bouche ouverte, et pointe du doigt l'arbre. Zoé, en riant doucement, presque en murmurant. Grand arbre. Joli. Le baobab commence à parler d'une voix profonde mais douce, faisant écho dans la clairière. Bienvenue, petite Zoé. Tu es venue jusqu'à moi. Zoé regarde autour, confuse mais émerveillée. Elle pose une main sur sa poitrine comme pour dire « Moi. Toi, parler. Grand arbre, parler. » Baobab avec une tendresse chaleureuse. Oui, je parle. Je suis le gardien de ce village, et toi, tu es celle que j'attendais. Zoé, babillant, curieuse. Moi. Pourquoi? Arbre malade? Baobab se mettant à scintiller légèrement. Oui, petite Zoé. Je suis faible parce que mes chants se sont tus. Sans eux, le village souffre aussi. Zoé fronce légèrement les sourcils, concentrée malgré son jeune âge, et pose une petite main sur l'écorce du baobab. Zoé, d'une voix douce, compatissante. Aïe, arbre triste. Moi, aider. Baobab, avec une lueur d'espoir. Les chants sont l'amour, le pardon, et la foi. L'amour apaise les cœurs,
le pardon guérit les blessures, et la foi guide même dans l'obscurité. Mais les hommes les ont oubliés. Pour m'aider, tu dois raviver ces chants dans leur cœur. Zoé hoche la tête avec enthousiasme, tapant doucement sur l'arbre comme pour dire qu'elle a compris. Zoé, en souriant. Oui. Moi, chanter. Et des grands arbres. Alors que le baobab parle, des images flottantes apparaissent autour d'elle. Des scènes de villageois aimants, de réconciliation et de prière. Zoé tourne sur elle-même pour les regarder, pointant du doigt chaque image avec émerveillement. Hoche. Joli, Jean. Chanter, lumière. Elle tend la main vers une image, mais elle s'évanouit doucement. Le baobab l'observe avec tendresse. Oui, Zoé. Ces chants viendront à moi quand l'amour, le pardon et la foi renaîtront dans leur cœur. Tu es mon espoir. Zoé rit et fait un petit saut de joie. Moi aider. Lumière revenir. Promis. Le papillon revient, virevoltant autour d'elle. Zoé le suit avec des petits rires, prête à accomplir sa mission. Zoé quittant la clairière, ses petits pas illuminant doucement le chemin devant elle. Le papillon brillant la guide, tandis que le baobab murmure. Petite Zoé, que ton innocence réveille ce qui a été oublié. Zoé arrive à une rivière étincelante, accompagnée de son papillon lumineux. Elle s'arrête, observant deux poissons colorés, un rouge et un bleu, nageant frénétiquement dans des cercles opposés. Ils se disputent avec véhémence. Poisson rouge, furieux, éclaboussant. C'est mon espace. Tu n'as pas à être ici. Poisson bleu, répondant avec colère. Et toi, tu prends toujours les meilleurs morceaux de nourriture. Tu es égoïste. Zoé, intriguée mais inquiète, s'approche de l'eau et tapote la surface avec ses petites mains. Zoé, fronçant les sourcils, parlant avec un ton sérieux mais enfantin. Il. Poisson. Pourquoi fâché? Pas beau, amour, c'est beau. Les poissons cessent leur dispute pour la regarder avec surprise. Le poisson bleu s'approche légèrement. Poisson bleu, méfiant. Et toi, petite, que sais-tu de l'amour? Poisson rouge, se moquant légèrement. Oui, prouve-nous que tu sais ce qu'est l'amour. Sinon, retourne d'où tu viens. Zoé incline la tête, réfléchissant intensément. Elle se tourne vers le papillon lumineux, qui vole doucement autour d'elle. Zoé, regardant le papillon, babillant doucement. Amour, montré. Aide-moi, papillon. Le papillon l'entraîne doucement vers la rive, où se trouve un nid abandonné, cassé et couvert de poussière. Zoé s'agenouille, examinant le nid avec curiosité et tendresse. Zoé, à elle-même, avec compassion. Oh, nid cassé. Pauvre nid, triste. Moi aider. Elle commence à ramasser des fleurs colorées, des feuilles douces et des brins d'herbe. Elle place chaque élément avec soin dans le nid, chantonnant doucement une mélodie improvisée. Zoé, en arrangeant les fleurs, souriant. Joli nid. Pas triste, beau. Amour, ça fait sourire. Les poissons, curieux, nagent plus près pour observer ce qu'elle fait. Poisson bleu, étonné, chuchotant au poisson rouge. Regarde, elle prend soin de ce qui est cassé. Pourquoi ferait-elle cela? Poisson rouge, baissant les yeux, pensif. Peut-être, parce que l'amour, c'est ça. Rendre beau ce qui est fragile. Zoé termine son œuvre et se redresse, souriante. Elle pointe le nid pour montrer son travail aux poissons. Zoé, fièrement. Regardez. Beau nid. Pas triste, heureux. Les poissons nagent lentement vers elle. La lumière commence à émaner doucement de la rivière, enveloppant Zoé et le papillon dans une aura dorée. Poisson bleu, d'une voix apaisée. Petite Zoé, tu as montré que l'amour, c'est prendre soin, même quand rien ne nous oblige. Poisson rouge, ému, baissant la tête. Nous avons oublié cette vérité. Merci de nous l'avoir rappelé. Ils se tournent l'un vers l'autre, leurs voix s'unissant dans un ton chaleureux et réconcilié. Je suis désolé pour mes mots durs. Poisson rouge, avec sincérité. Et moi pour ma colère. Partageons cette rivière.
Alors qu'ils se réconcilient, une lumière éclatante jaillit de la rivière, accompagnée d'une douce mélodie. Le premier chant est libéré, vibrant dans l'air avec une harmonie céleste. Zoé, applaudissant joyeusement. Hoche. Chant. Amour. Le papillon virevolte autour d'elle comme pour la féliciter. Zoé rit doucement et pose ses mains sur son cœur. Zoé, d'un ton doux comme une promesse. Moi, apporter amour partout. Zoé quitte la rivière, ses petits pas illuminant le chemin. Le papillon, brillant plus intensément que jamais, vole devant elle, guidant son chemin vers l'épreuve suivante. Zoé arrive à une clairière dans la savane. Un lion majestueux rugit, furieux, face à une antilope tremblante. Elle s'arrête et observe la scène avec inquiétude. Lion, rugissant, les griffes sorties. Tu m'as volé ma nourriture. Sais-tu qui je suis? Je suis le roi de cette savane, et personne n'ose me défier. Antilope, tremblante, la voix brisée. Je sais, Majesté. Mais mes petits ont faim. Je n'avais pas le choix. Zoé avance doucement, levant ses petites mains comme pour apaiser la tension. Elle regarde le lion avec une innocence désarmante. Zoé, d'une petite voix ferme mais douce. Pas crier. Pas griffer. Pourquoi méchant? Parlez mieux. Le lion, surpris par son audace, se tourne vers elle, la fixant de ses grands yeux dorés. Lion, grognant mais intrigué. Toi, une petite humaine? Tu oses me dire quoi faire? Zoé, croisant les bras, fronçant légèrement les sourcils. Oui. Moi dire. Méchant pas fort. Pardon, fort. Le lion détourne son regard, bouillonnant de colère. Il grogne en direction de l'antilope. Elle m'a volé. Pourquoi devrais-je pardonner cela? Elle mérite de partir d'ici affamée. Zoé se tourne vers l'antilope, inclinant la tête avec compassion. Doucement. Toi volé, pourquoi? Pas bien, mais toi triste? Antilope, les larmes aux yeux. Mes petits n'ont rien mangé depuis plusieurs jours. Je savais que c'était mal, mais je ne pouvais pas les regarder mourir. Zoé, baissant la tête, réfléchissant intensément. Petit faim, maman triste. Moi comprendre. Mais pardon, mieux. Elle se tourne à nouveau vers le lion, le regardant avec sérieux. Zoé. Toi roi. Roi fort. Fort pas cassé. Fort réparé. Lion, sceptique, mais touché par ces mots. Réparer? Pourquoi devrais-je réparer ce qu'elle a brisé? Elle aurait dû demander. Zoé, avec un sourire doux. Toi montré. Si pardon, toi roi fort. Pas pardon, toi roi seul. Les mots frappent le lion. Il reste silencieux, réfléchissant intensément. Zoé fouille dans sa petite poche et en sort un fruit brillant, trouvé plus tôt dans son aventure. Elle s'approche doucement du lion, les mains tendues. Moi donner. Toi partager. Pardon, plus beau. Le lion fixe le fruit, puis Zoé, avant de soupirer profondément. Il prend le fruit avec délicatesse et regarde l'antilope qui détourne les yeux avec honte. Lion, calmement, mais avec une autorité bienveillante. Je pardonne cette fois. Mais souviens-toi, vole encore et ce sera différent. Il pousse un morceau de sa propre nourriture vers l'antilope avec sa patte massive. Prends ça. Mais la prochaine fois, demande. Je préfère partager que régner avec la peur. L'antilope lève la tête, les larmes aux yeux, et s'incline profondément. Antilope, reconnaissante. Merci. Je ne l'oublierai jamais. Vous êtes un roi, mais aussi un guide. Merci à toi aussi, petite fille. La lumière du papillon devient éblouissante, enveloppant Zoé, le lion et l'antilope. Une douce mélodie commence à résonner dans l'air, apaisante et harmonieuse. Zoé, applaudissant joyeusement, sautillant. Hoche. Chant. Pardon. Le lion et l'antilope échangent un dernier regard. Le lion hoche la tête, tandis que l'antilope s'éloigne pour rejoindre ses petits.
le papillon lumineux revient virevolter autour de Zoé. Lion, d'une voix basse, presque pour lui-même. Pardonnez, c'est vraiment une force. Merci, petite humaine. Zoé quitte la clairière, ses petits pas illuminant doucement le sol. La mélodie du deuxième chant s'estompe, tandis que le papillon, brillant comme une étoile, la guide vers sa prochaine épreuve. Zoé se tient à l'entrée de la grotte sombre, hésitante. Le papillon lumineux flotte devant elle, projetant une faible lumière dans l'obscurité oppressante. Le vent qui souffle de l'intérieur semble murmurer des avertissements. Zoé, murmurant, se parlant à elle-même. Noir, grand noir. Mais moi, courage. Foi, c'est fort. Elle fait un pas en avant, mais s'arrête pour regarder le papillon. Toi, lumière, viens. Le papillon vole doucement à l'intérieur et Zoé suit, ses petits pas résonnant sur les parois rocheuses. La lumière vacillante du papillon illumine des formes étranges sur les murs, accentuant la tension. Plus profondément dans la grotte, des ombres commencent à danser sur les parois, prenant des formes effrayantes, des mains géantes, des silhouettes menaçantes. Des murmures indistincts remplissent l'air, semblant venir de toutes directions. Voix illusoires, chuchotant. Pourquoi es-tu ici, petite fille? Retourne d'où tu viens. Ce n'est pas un endroit pour toi. Zoé, se couvrant les oreilles, apeurée. Pas vrai? Moi pas partir. Foi, c'est marcher, pas peur. Les ombres se rapprochent, se tordant comme des serpents autour d'elle. Zoé serre ses poings et avance avec difficulté, mais ses jambes tremblent. Zoé, à elle-même, la voix tremblante. Foi, moi fort. Pas écouter. Soudain, une ombre gigantesque bloque son chemin, ses murmures devenant un rugissement terrifiant. Zoé recule, mais le papillon vole devant elle, illuminant brièvement l'ombre pour montrer qu'elle n'est qu'une paroi rocailleuse. Zoé pousse un soupir de soulagement. Alors qu'elle avance, la lumière du papillon commence à faiblir. Elle vacille, puis disparaît complètement, plongeant Zoé dans une obscurité totale. Zoé, paniquée, tendant ses mains devant elle. Papillon? Lumière? Où, toi? Les murmures reviennent, plus forts et plus menaçants. L'obscurité semble vivante, entourant Zoé de tous côtés. Elle s'arrête, ses mains tremblant, et des larmes perlent dans ses yeux. Voix illusoire, moqueuse. Tu es perdu. Il n'y a pas de lumière ici. Abandonne. Zoé, fermant les yeux, les larmes coulant sur ses joues. Non, foi, c'est lumière. Lumière, moi ici. Elle serre ses petites mains sur son cœur, inspirant profondément. Ça tremble voix au début, mais elle commence à chanter une petite prière douce. Petit chant dans mon cœur. Lumière revient, pas peur. Chaque pas, moi marcher. Foi guidée, pas tomber. Sa voix résonne dans la grotte, apaisant peu à peu les murmures. Une douce lumière commence à apparaître autour d'elle, venant d'une source invisible. Elle ouvre les yeux et voit un faible chemin lumineux se dessiner sous ses pieds. Guidée par la lumière, Zoé atteint une grande salle au cœur de la grotte. Un cristal étincelant repose sur un piédestal naturel, émettant une douce lumière dorée. Zoé regarde le cristal avec émerveillement. Zoé, s'émerveillant, parlant à elle-même. Ouch, beau. C'est, foi. Elle s'approche prudemment, ses pas illuminant le sol. Alors qu'elle tend la main vers le cristal, une dernière illusion apparaît. Une ombre sombre surgit, semblant vouloir l'arrêter. Mais Zoé, maintenant confiante, ne recule pas. Zoé, d'une voix ferme, tendant la main. Foi, c'est pas peur. Toi pas me stopper. Elle touche le cristal et une lumière éclatante emplit la grotte. Les ombres disparaissent instantanément et une mélodie céleste s'élève, résonnant dans toute la caverne. Voix du cristal, douce et réconfortante. La foi, c'est avancer dans l'inconnu, croire en ce qui ne peut être vu. Petite Zoé,
Tu as montré la force de ton cœur. Zoé sourit, ses yeux brillants de joie et de fierté. Le cristal libère une lumière dorée qui enveloppe tout autour d'elle. Zoé sort de la grotte, guidée par la lumière dorée. Le soleil couchant baigne la savane d'une lumière chaleureuse. Le papillon lumineux vole autour d'elle, brillant plus intensément que jamais. Zoé, riant doucement, levant les bras vers le papillon. Foi fort. Pas noir, lumière toujours ici. Elle regarde le ciel, comme pour remercier une présence invisible, et se met en route vers le baobab, le chant de la foi vibrant encore autour d'elle. De retour au baobab, Zoé voit l'arbre s'illuminer de 3 couleurs. Le rouge pour l'amour, le bleu pour le pardon et le doré pour la foi. Les 3 chants s'unissent dans une mélodie harmonieuse, remplissant le village d'une énergie nouvelle et apaisante. Zoé arrive au pied du baobab sous un ciel étoilé. Les étoiles semblent briller plus intensément, comme si elles répondaient à la lumière du papillon. Le baobab, autrefois terne et silencieux, vibre doucement, ses feuilles bruissant faiblement dans l'air nocturne. Les racines massives de l'arbre semblent pulser avec une énergie latente. Baobab, d'une voix basse et profonde, comme un écho du sol. Petite Zoé, tu es revenue avec les 3 chants l'amour, le pardon et la foi. Mais pour que je retrouve toute ma force, ils doivent être unis. Es-tu prête pour la dernière épreuve? Zoé hoche la tête avec détermination en serrant les mains. Moi prête. Chant ensemble, lumière grande. Le papillon vole autour de Zoé, projetant une lumière dorée sur le sol au pied du baobab. Une série de motifs lumineux apparaît, formant un cercle complexe, chaque section représentant un chant. Les 3 sphères lumineuses dans les mains de Zoé, rouge, bleu et doré, brillent doucement. Le papillon se pose brièvement sur chaque symbole, activant une lueur qui pulse au rythme d'une mélodie en sourdine. Place chaque chant à sa place, petite Zoé. Leur union ravivera ma lumière et celle du village. Zoé avance vers le premier symbole, un cœur rouge vibrant doucement, et place la sphère rouge dessus. Une onde lumineuse s'élève, emportant avec elle une mélodie douce et apaisante. Les racines du baobab commencent à luire faiblement. Zoé, en riant doucement. Amour, chaud et joli. Elle se dirige ensuite vers le symbole bleu, un arbre aux branches étendues, et y dépose la sphère bleue. Une lumière rafraîchissante s'élève, et une mélodie harmonieuse emplit l'air. Les feuilles du baobab commencent à bouger comme si un vent invisible les caressait. Zoé, avec un sourire serein. Pardon, calme et bon. Enfin, elle atteint le symbole doré, une étoile scintillante, et place la sphère dorée dessus. Une lumière éclatante emplit l'espace, et une mélodie puissante résonne comme un chant céleste. Le tronc du baobab s'illumine, vibrant d'une énergie vivante. Zoé, les bras levés, émerveillée. Foi, lumière grande. Les 3 lumières s'élèvent dans les airs, dansant et se croisant au sommet du baobab. Elles se mélangent pour former un motif complexe, comme une constellation lumineuse. Le baobab tout entier est baigné dans cette lumière vibrante. Le village tout entier semble s'illuminer, ses habitants sortant de leur hutte pour admirer la scène. Vieil homme Kofi, regardant avec émerveillement. Les chants. Ils sont revenus. Le baobab est vivant à nouveau. Les racines du baobab pulsent, transmettant une énergie lumineuse à la terre, tandis qu'un vent doux transporte la mélodie des chants à travers le village. Les animaux et les villageois se rassemblent, fascinés par cette harmonie céleste. Une branche du baobab s'abaisse doucement, formant une arche lumineuse autour de Zoé. La voix de l'arbre, douce et solennelle, emplit l'air. Petite Zoé, tu as accompli quelque chose de grand. Mais souviens-toi, ces chants ne sont pas seulement des mots. Ils vivent dans le cœur de ceux qui choisissent de les suivre. Zoé pose une main sur le tronc lumineux de l'arbre, ses grands yeux brillants de compréhension. Zoé, doucement, presque en chuchotant.
Chant ton cœur. Moi promettre, garder toujours. Baobab, avec une voix empreinte de tendresse. Va, petite fille, et partage cette lumière. Chaque sourire, chaque pardon, chaque acte de foi perpétue ces chants. Tu es maintenant une gardienne de lumière. La lumière du baobab s'intensifie, enveloppant Zoé dans un cocon doré. Le papillon vole autour d'elle une dernière fois, puis disparaît dans la lumière. Zoé se réveille doucement sous le baobab, allongée sur une couverture. Les premiers rayons du soleil filtrent à travers les branches éclairées de l'arbre. Larissa et Abraham s'approchent d'elle avec des visages empreints de tendresse et d'étonnement. Larissa, avec un sourire en caressant ses cheveux. Zoé, tu es réveillée. Le baobab semble différent, vivant. Abraham, regardant l'arbre, étonné. Regarde ces lumières. On dirait qu'il chante. Zoé se redresse, un sourire radieux sur son visage. Elle tend ses bras vers ses parents. Zoé, doucement. Chant, pas partir. Moi garder, ton cœur. Les villageois, attirés par la lumière et les chants, se rassemblent autour du baobab. Les visages autrefois marqués par la fatigue et les conflits sont maintenant illuminés par la paix et la joie. Vieil homme Kofi, avec des larmes dans les yeux, posant une main sur l'arbre. Les chants sont revenus, grâce à elle. Les chants de l'amour, du pardon et de la foi ne vivent pas dans les étoiles ni dans les arbres, mais dans le cœur de ceux qui choisissent de les suivre. Soyons comme Zoé, des porteurs de lumière dans l'obscurité. Si vous pensez que ces histoires peuvent inspirer ou réconforter quelqu'un, n'hésitez pas à les partager. Chaque partage est une graine de lumière plantée dans le cœur de quelqu'un. Abonnez-vous, ensemble. Faisons briller ces lumières dans le monde entier.